Hello friends, lam chundarna ani channel. Friends, nora o reels kama baro no kuna o video kama jorao no lugi ma kuna Facebook ni bisingtei Instagram ni bisingtei omo sabo ge omo kewya sini tipra sakung thai barano Remi Debbarma mungui nora lugi ma kuna bini mokolyasa hamthaya bini mokolyasa lukthaya no lugi ma kuna srai srai bini reels bisingtei haipana bo Gwangma borok baksa abhaike reels khlai tongo blog khlai tongo phiaba salai saltam sigang bini kaisa Facebook o post khaimani abo belai ke Bwkha nangjak post post ni tolao kwbangma borok comments khaikya phai bini post tamo singkisa nainale Ani mokol jasa hamya hingke ang tamo bui hai video snam malia haja ang bo bui hai kisa misa social media tei an khai mano hini se video snam bui naijao abo se mokol jasa kri phano dunia ulta khai manai pu sinal pu ang mokol kri burui no thapra dina musung pu to sabaila ani friends rok ang gorib borok ang kisa video reel khaimarok ani tamo saya tong ang oro samo sitra to khai tongyable borok rok abosuk sida khanya riya ang kebono hamya saya khaimano gurui walai mabo gurui haipano se nai borok busuk jorotei Bwkha sitra nor lugi man khna ke post tan hin sijak belakino Bwkha nangjane kokeda nadi bo sak no amsuk khlai tola khaiwan chubi pano sak no kathang khlai tonwi thola no kathang khlai tonwi amsuk khlai samung khlai tongo social media o tabun o jorao belakini kuthuk omo hai borok tongwi tongani sini society o kaito abo hai kwbangma borok salai phiaba bo post khlaimani bising sing saimaka bini Bwkha o busuk musungmani busuk Bwkha yokmani tong sing post o sing srai srai nugui mankha bini video khlaimani bini reels khlaimani bui bengayo bui hamya sao bahai khlai ning obahai khlaima obahai khlaimani phiaba bo aro saka nukhungo chugyani bagui social media bisingtei amo kisa misa asi namusungui se obahai khlaio ne wngui mano friends nadi ang sanai ko omosi sing kaham mokol kaham yakung yak kaham rok je nogo haino samung krin asugui tongo hingkai bo tini mokolya sa hamthai apano buyai baksa reels naithotok khlaiui blog snambui social media o popular wngui tongo bini follower bo 10k plus phiaba bobo musungile mokolya sa hamya ungani musungmani ya bini kepalo manjak thaini si bobo manjago haipano mokolya sa hamthai apano bo singbai baksa kahamro baksa reels khlaiui social media o kwbangma jagano bini video nugui mankha Instagram rogo YouTube rogo Facebook rogo haipano bo borok baksa abo haike entertain khlai tongo lukurok no phiaba baksa borok hai bono hamya hino chaya sao bini uklo o hamya negative thought khlaio abo hairok phia o jorao ang Remi Debbarma no belai support khlaio nini talent tongo nung phunukdi nung simia osingchara kwbangma borok tongo abo hai yakung yasa kwrui bokhorok khnai kwrui bukung kwkak abo hai borok tongo social media o tabo viral wngui kwbang rang ajigui tongnai nungbo ajidi tai tirdi kaisa kok muting narokdi swngchar kotorma o kwbangma borok tongnai no aro bisingo 99% nono support khlainai tei 1% nono hamya sanai 1% no nini Bwkha o dukhu nangmani wngui mankha abo hairok tapokdi nini ukulugo 99% borok tongo tei 1% no ignore khladi abo haike nung kuchu kadi sing support khlaio ang simia kwbangma tipra no support khlaio nini video naio
nona hamjago chajago nini content no nung khlaithani khata thidi khatini joraya oro nung khlaithani je borok no tini mokol jasa kana phano mokol jasa hamya phano omo haike social media video khlai hini je bengainai bono sajano no nini kok ma sanai o borok kuchuka kha o borok muting thanga hinai norok omo haikle no sabuk khlaijibono amo sabuk khlaio tini borok no haमबाय।